USA. A villa dell'America. 古い UFO のようなニューヨーク。芦原より。古い UFO のようなニューヨーク。芦原より。From the Reed Marsh, New York appears like an old UFO. From the Reed Marsh, New York appears like an old UFO. こういうのがイタリア語になると非常に陽気になるんですね。Come vecchio UFO. これだけ笑ってしまうといいです。あ、これ調子がいいな。Appare.ニューヨーク、ニューヨーク、ニューヨークですね、あのイタリア語。ダウンカネート、これベッキョウフォ、アパーレニューヨーク、ダウンカネ、ダウンカネート。次はあのニューヨークで迷った時に、本当ビルの中の13階を探して、たどり着けない13階がなかったんで、これなんかあの。四国劇場の中に私が入ってしまったのかというあの佐藤弘明のアパートに行った時ですけどね、まあ、タルを明かすと、13階なかったんですね。13階を探すニューヨークの夕べ、13階を探すニューヨークの夕べ、 Starting for the 13th floorニューヨーク evening. Searching for the 13th floor. ニューヨーク evening. これまた下が明るいね。あら、リッチェールか。デイ・テレジッチェーシモ・ピアノ。数字が難しい。数字が私苦手なんですけど。あら、リッチェールか。デル・テレジッチェーシモ・ピアノ。セラタ・ニューケーゼ。ニューヨークではやはりユダヤ人の存在というもの、これパリから飛んだ時にエールフランスに同乗した人たちはほとんどがユダヤ人で、この頭のてっぺんにこの丸いあれをかぶってました。あ、なるほど、そういうところなんだなというふうにニューヨークは思いましたが、まあ、そればっかり、そういう人たちばっかりではありませんが、ステンレスの地下鉄、美少年はユダヤ人、ステンレスの地下鉄、美少年はユダヤ人。ナスタヤ・スティール、サーベイ・トレイン、ア・ビューティフル・ジューイッシュ・ボーイ。ナスタヤ・スティール、サーベイ・トレイン、ア・ビューティフル・ジューイッシュ・ボーイ。イン・トレーノ、メトロポリターノ、アチアイオ、イン・ソシ・ダーリレ、Il bel Giovane e Ebreo. 私のニューヨークの印象はもう一つは、セントラルパークというもの、ものすごく大きなあの印象というか、なんか何かを感じましたね。これインディアンのサンクチュアリ、聖地だったようです。そして岩、岩盤ですね、この存在がニューヨークのマテンのスカイスクレーパーを支えているってこともにも驚きました。インディアンサマーの巨岩は林と教会乗せて、インディアンサマーの巨岩は林と教会乗せて、インディアンサマーのライロックアコプスアンドチューチ、インディアンサマーのライロックアコプスアンドチューチ、スウネロールメルーペ、The Indian Summer、ウンボスコエウナチエザ、300年、ブルーブラック、ブルーブラック、ニューヨーク、300年、ブルーブラック、ブルーブラック、ニューヨーク、For 300 years.ブルーブラック、ブルーブラック、ニューヨーク。For 300 years. ブルーブラック、
ブルガク、ニューヨーク、ペール、レチェントアーニ、ブルブラック、ブルブラック、ニューヨーク。少しイタリア語のなまりでやるんですけど、これできません。日本語なまりしかできません。あとはイリノイ州の印象になりますね。これはまたニューヨークと全然違う、アメリカというところも一つではないんで、これは全然違う、風土、リズム、人等々がですね、空で向くミシシッピへと輝く道、空で向くミシシッピへと輝く道、 The sky half asleep A shining road to the Mississippi The sky half asleep A shining road to the Mississippi。 これみたいな英語ですね。Il cielo ha sonato Lucica La strada che porta al Mississippi。 Il cieloha sonnato Lucica la strada che porta al Mississippi。 光、これがですね、ヨーロッパ大陸の光よりも強烈な光をこうイリノイで、感じましたね。イリノイのスミレ越境してくる光、イリノイのスミレ越境してくる光、 Radiance Cross the Border and Arrive at Illinois Violet。 Radiance Cross the Border and Arrive at Illinois Violet。 これもやっぱ違うんですね。イタリア語と面白いんですが、 Chiarore Da oltre confine Fino a una viola per Illinois。 ChiaroreDa oltre confine fino a una viola de Illinois。 それぞれの国のこの墓地っていうものを見ると、やはりこのですかね、こう歴史、それから人間の運命、その他いろんなものを感じます。まあ、直接墓地とは書いてないんですけども、ビーバーのごとく働き、タンポポの下、ビーバーのごとく働き、タンポポの下。最近のアメリカ人は暇だから、あんまり働かなくて済むのかな。日本人もそうですけど、Work like a beaver now far under the lion。 Work like a beaver now far underラブラート、コムン・カストロ、オーラ・ロンターノ・ソット、イデンティ・ディレオーネ。ラブラート、コムン・カストロ、オーラ・ロンターノ・ソット、イデンティ・